Tanjibang Nilisami Song Jalining Lengpi, Aprangsi Berta Tepi Arjuikta. Siluni Jan Lem Salong NFSA asang kapalia Ciklo John Wangta 40 contels asang kijum. Kuluni Harmon Club along ASDC KSA KNCA Bokolia District Community Joint Extended Amai Kangni. Aningkan keongdung PHA scheme pen langkimi kijun longji kalisi a scheme si kithitu. Kuluni Panigaw arong puthot langkanglum. Flood control atum arjlong le cikrong det bonta rat ki sunganingkan wangta fludunde. Lion Club of Difu Greater Satum COVID-19 PPE kites ahormu CM tuliram rong hangarideng kepajir. National Food Security Act pen kiduk dat ararapan anam and ipin pen kichuasang lems along tin alongta paledamlo. Bonta silunijan lems along achiklo jon wangta sang kiliahut 40 quintals jum hekti tipuke manghuda meme alam. Lapen Karbi Anglong United People Association Lapen Perangkia Tumpen Silunijan Lems along Kahumridam Ahut FCI Pen nang kapalia sang kijum honthi meme athoila palin ponsi sang kijum hek ponlong. Je achiklo jon wang asang nang elisi kuntel thongkep lapen trikep asang kekom do sortes asang doko ati kusimonang thanlo talong ke lin presirkep কিছুমান লং লিন থংকেপ কিছুমান লং লিন কয়বেট লাসন সি অবস্থা ফাই সি চকচট আসাং হাবাংকে কোআন মা কেদো নাং ইয়া অবস্থা লং লা আনাবে লাসি পিনিদাক সিলুনিজান লেমসে লং গবাং পেনিলি নিলি নিং দুপিক লাপেন নিংকাং সামসে নিলিহিন বানজে পাকলাং লো লাপে পুথাক এফআইআর তামে পিনাং কক তাহাই লাপেন সিলুনিজান Lems Secretary Wilson Ingleng apan karjupon ahut nang kapacini dun atengke achiklo jon wangta 40 quintals asang akijum longpon. Lapen silunijan Lems deadle sang kijum chot kali along kaprek alems alongta lason asang kapale kijum do pusi pherangkyang no pacini dun. গম পাইছো আমি 5 কুইন্টাল প্রতি গাড়ি তেনেকুৱা কম পাইছো সেইকাৰণে আমাৰ লেমছত প্ৰত্যেকবাৰে 30 কুইন্টাল টু 40 কুইন্টাল চাউল কমতি হৈ যায় সেইটো কাৰণে আমি ৰাইজক বিলাবলৈ অসুবিধা পাওঁ প্ৰত্যেকবাৰে প্ৰত্যেক মাহে আমাৰ ইয়াত কম হৈ যায় লাছো আপুথাক কোনাতসি লাহাই আসাং akijum hekti timapu আপুথাক গাড়ি কাটেৱাৰ আতুমাফান কাৰ্যুপন আহুত নাংকে থান্দুনা টেংকে নিতুমকে FCI গোডাউন along pen nang thapdun lo ladak lem salong an nang pale lo pusi pherangkia phan nang thandun और लैम्प सेक्रेटरी वो लोग का ही रिस्पॉन्सिबिलिटी होगा हमारा तो जो एलोकेशन आता है जो एलोकेशन का जो ऑथोराइज सेक्रेटरी वो लोग आएगा वो लोग माल देके वो लोग माल चेक करके उठाता है तो उसके बाद गेट के बाहर होगा तो वो लोग का रिस्पॉन्सिबिलिटी है तो हमारा तो सिर्फ यहाँ का माने गोदाम से कितना इशू किया है वेट करके ही देता है ट्रांसपोर्ट तो अभी बंदा और निशिका laso ahut laso aphi FCI go down along nang humri si deputy in charge Debojit Singh aphan karjupon ahut nang kapachini ponke ladak sang thapthe aprang weight bridge pen lin ponpo la pen sang thaptet pen aphi alin lin dun pamesi dak pen ke lem salong an sang pale damji aphan sang lo dunlo la pen nitum dak go down along gari dam lote nitum chini dundelo athe lems along sang kapale dam ke nitum asai kali sang kapale dam nangji asai an ke hanuman bhandar atumsi pale dam po lasilada komatsi ke chokche FCI go down atum aphansi akoi pipoma mate sang ke pale dam asai ke claim abangphu hanuman bhandar aphansi akoi pipo mate gari ke veg atum aphansi akoi pipoma kiduk kelak aphan kepali nangji asa kechopang limdun abang ke manghu meme lasi Karbi Anglong Autonomous Council CEM tuliram ronghang pen NFSA asang alem stin along kapali dam kijum hek aputha ritar lip nangji pusi KAUPA amaipu mohon teron pen kehang padopon dipu pen sondon terang report Newsfast Karbi Anglong
ASDC asong ansose song ajakong kache pharang thek jia phanpura pini phuluni harmon club along keklem ke damnang ji hei hoya puthak bidisore chethan chimum kangdang amai ingnipon bangso mayalong ASDC MLA Barim Hemsing Tiso Karbi Anglong Autonomous Council Chairman Barim Daniel Teron ASDC di Hinribang Sonjoy Kiling Ramsing Tokbi Samuel Ronghang KSA Rakchun Bang Ajoy Ingti Dunmai Pu Mondol Inghi Lapen Raju Tiso Atum Chetong Dunsi Pini Mesen Pen Mai Pachun Pon Arong habar SC KSA dan KMC itu yang mereka cisong putak dia itu pancing. Siapa Huliram terang sarkupi potong LDP long gitu nih kene. Laki ini lu tuh cengwai sarpen sekitar itu. Alang lipan ke expel, pada kiplung, malang li resign langsung kali. Labang state politik salong, autonomous state isu kepi pon jadi fancy ni tu liberal democratic party long, alang lipan tapi klaim dun pak, agan ni tu party di susan. Runi Ben Arun Kro Newsfast Karbi Anglong. Assistant Executive Engineer PWD Kheroni Subdivision Ahin Pen Kedamtang Surihini Ra Cracer Cap Aningkan AAPS Scheme Amian Pen Kheroni Rongpangbong Atowar Repairing Akam Kiklem Pon Pado Labang So Atowar Repairing Akam Kiklem Pon Ajok Solangdo Aradatum Ning Arong Pon Rinti Athema Labang So Atowar Majok Asorkar Atumle Chari Sitami Majok Asorkar Atumta Klem Pon Bangwe Si Thek Pon Long Bon setame non BJP Sarkar kacari ahutsi repairing akamta ke klempu thek ponlong ajoine radatum aning chetherinti bon setame non lapu akachiman thu abangke towa repairing akam ki klem patangpi pedet ajoine radatum gari motor ta kacheleng sung pikhangjanglo lasilabang so towar prabjin pen kasimar patang ponjia phansi Karbi Anglong Autonomous Council atumaphan bangso atowar kedam kebang kasik sakara radatum pen Tuning Riponlo, Kheroni Pen, Rensing Teron, Newsfast, Karbi Anglong. 12 Nong Poluni Constituency Angkang Rong Abarim Nai, Panigao Arong, Barla Apollo Telang Sumipi Alang Roy, Langkang Ten, Langke Thekang Lumpuke, Akimialam Kalilo, Laki Aning Kanwangta, Jogdunde. Bonta, Lapuan Apita Isi Manghume Meke, Karbi Anglong Autonomous Council Arlo, Flood Control Asaikam, Doko Apita, Lahaya Kisung, Thek Dunlong Le Asonsi, Chekrong Det. Pu ihinanatu Langroy Alang Teng, Kang Ten Ver Adim, Ketengji Pu Amen Pen, Rong Arsor, Along Job Card, Atangka Inut Along, Surihini Hini, Atangka Chong Thandun Rintilo. Bonta Atangka Rungdet Api, Kedo Clip Ajok, Alang Teng, Teng Tedet Si, Bang Sojok, Kisung Ponang Lopusi, Ke Povek Arada Tumpen, Pachini Pon. Job ko bisa jalan ini ga? Dia jang le mo ka. Ke dak thoi bu masi ke nang rung ke nang thire ke. Lang teng man la hai. Oh lang teng man bu. Teng tedet bu. Teng tedet. Lang kang lung pen la he malong talang lung lapon ki kitun ki dang da sung pi lo la sa yak ngi ali long si bang mang si han an tu nang ko lo. Kalang. Te la teng le. La so lang kang lum ke la ke lang roy lang ma mate arwe lang. Lang roy lang. Lang roy lang nang bak phak ti ma. In mang phak tik ma la ma thauri do ma thauri pen ting ten lin tik man rong lo nang bar sai tik lo lang bang. Ladak Karbi Anglong long flood control asai kam do department do ladak labang so department pen ladak nang lang le ma. Nang lang le rang ut ila no apa. Bang man lang la som lang en kan pom ta bang ve lang la tun ke. Ladak nang litum Karbi Anglong Autonomous Council long MSC ka chetoy dun do laba alang li men ni ko sono Dorsing rong hang alang li non sono por hot nang li tumalong ning kewang nang tum theklong le bang ve pilang alang li apor hot bang kecot apor hot bangke ko sono por election hot bang kecot la sono dang la non sono hot ki bang ve kalang di do hopin gi sunu pulong ke bang ve Chamet bu. Ano ya lamang ke? Uli hem tami choklo, lapente NDC li cepat di rapan nang langi, pu abang ta nang bang vede lo, dorsing rohang sahab ta. Nang kisung di dulu, ini hamanta.
ananda tikun thai me gari ta lang choklo ko la job karpen ta paisa kang tham do la suma thauri non lang kang tenan long ki buyi aphan ta non ta bui thekhe a paisa bang than be da mat hala alang ma thauri bang bui be de ma lang ten long wer lo la job card at tangka nangkang thandun puke ko an sin nangkang thandun ni kang thanwa mane la ma thauri ki bui aphan News Desk Report Newsfast Karbi Anglong Turupathar MSC constituency angkang kekrong plot RJ Road atawar ka Salam Bomadim Hill State Demand Committee lapen KSA SYC KRA atumpen celangsi langdampen piniar nienta ketang terai adim HSDC amai phulai cheningleng lapen Karbi Rongasar Mai Kongchunbang Dhorom Teron KSA Bukajan District Committee Maipu Chesong Puru Rongphar SYC Maipu Harong Bingleng atumpen langdamsi piniar nienta ketang terai ajok ningduk cepaklang pon athe bangso tower kedamtang Congress kachari bomahut pensi kesalampon pangchenglu ako non BJP sarkar atumta ningkan pho kepleng thupo anta bangso tower nonanta patang tedat aputhak Karbi Anglong Autonomous Council CM Tuliram Ronghang lapen IM Jagat Singh India Phan langchari damsi kapatang serak nangjipu kehang padopon News Text Report Newsfast Karbi Anglong COVID-19 akisong thek matia satlang kelong ke joy ke jia phanpura pini council auditorium hall along Difu Greater Leon Club atom thongke packet PPE CM Tuliram Ronghangari deng kapazir pini Leon Club atom kipi kapazir asonsi aprang Tata Cancer Institute Mumbai atom sitame Pharopli PPE council aphan hodailu lapen Assam Gov pen sitame longpon bom lasonsi ladak iroyang bom Pharot trokra phokep PPE kenang jipusi CM Tuliram Ronghang ningje Pini PPE kites Kerona Mayalong, MP Horen Singh Be, Deputy Speaker Rita Singh He, DC Pen Chenglok, EM Emesiatum Setongdun. News Text Report, Newsfast Karbi Anglong. Weekly yenangi ke 600 tickets nangi. Duaramla constituency angkang Bhoksong Pendalim Bariadak PMGSY atawar kasalam amokebang beajok ciklojon trokta avelang sita atawarabang kehenu pangcheng pontanglo putheklong si radatum PWD department lapen contractor tum prabjen pen kasalam serak nangji pusi hadakaratum ningpung pen ningjerenti News Text Report Newsfast Karbi Anglong SY scheme la so towar more than 10 crores ose atangka nanga sanction lapen la so kam ke claim along la so contractor amen ajanto kulitapu alangli towar kasalam asapta chokchepin lang lapen nili tumra rahin pen ni kelang dun ning samsepin lang la se thegam long lo chiklo jonni non thomana lang la so towar asalam gari motor cheleng lepin lang puthot fit pusita towar henok pigan lo carpeting chokchepin lang lapen metaling chokchepin lang lapen drain ki huji dopik lang drain hut hepin 90% ke drain hut hepin lang sonse thek namlong Non malong so phan ber time tong sunan Wang ignon Atur Bamboo Industry Dongkamukam Chingri Bay Arong West Karbi Anglong Cek lapen buluka pen customer pon ason an mesen a quality pen dak Atur Bamboo Industry West Karbi Anglong Dongkamukam along longpon igji lake sofa set bed stool desk chair rocking chair lounger chair and table lapen flower stand etc heihui longpon igji kachini jiaphan 99577 67037 lapen 99577 5291 along Humri Iglote Long Igpo Anparta home delivery setami Longpon Igji Kardom. Nowhere around the globe, but for the first time in Karbi Anglong, Baitha Mathematics, a unique digital, online and offline tutorial classes is going on at Shipari, Krohem Colony, near Sikh Temple, Difu, Karbi Anglong. For more details, please contact at 8134947373. Email ID skbaita91gmail.com. Thank you.
Pinyar nikang sampor phai phora ajiti mapor humthom auto dipu pen dhansri matri hotel along pen aronre hor ke air ke pon thekdun longsi dipu town police atum nepdun check non humthom auto lapen aronre hor dipu town outpost along si bipon koglom dipu pen pankat stika Newsfast Karbi Anglong West Karbi Anglong district Kheroni PWD subdivision angkang arlo Kheroni Chariali pen mai lukacheleng PWD atowar pi kahino parpik ajok kedam kebang anta ningduk meme set towar pi kachekrong along dongason kaharnuk lapen langbung kachiti pen langteng ason si mandet bangswa towar pi gari motor kacheleng phere meme ason si thekpon longlo jasemet pet RV janglote muni datum akeng pen kedam kebang anta inghan alang kanglit ajosi cheleng nang ponlo Pinpur me labang soatawar ningkan hinya prang bang soatawar nang semarlo bonsitame kasemar patang tedat ajok bang soatawar kahino lithumuchot khangjanglo lasi bang soatawar aputha Karbi Anglong Autonomous Council along ke thekiding atum kelangdun kenang sot lapen jasemet pet PWD in charge AEM aphan hadagara datum pen tuning ripon jengkha pen pobitro gathar Newsfast Karbi Anglong Assistant Executive Engineer PHE Kheroni Subdivision Angkang Arlo Kido Keongdung PHE scheme atum asai kacheklempon ave lapuson sai kiklempon ave ajoine scheme abang thi ada sonsi thekpon long anpar talapu ketokpon along abangke langdam pulote scheme atum sai cheklempon bom asonsi paklangpon lasilapuson sai kiklem clay pen scheme pathi at pen aphi alo long abangke thithelang puka paklang pon tapen tangka kacopang lim iji aphan puke rat avi kachongsi binong loputa ke ongdung arata tumpen ningje pon anparta komantu penne ke ongdung PHE scheme atum ki thitang saidelo setame kopuson penlone ki thitang scheme ta alo along abangke kam klem bom puka paklang pon abangke manghume me binong lasi lapuson manghume me scheme PHE scheme lake Langmepi PHE scheme, Matikhula PHE scheme, Prilo PHE scheme, Kelangpi PHE scheme, Theso Terang PHE scheme, Bogorighat PHE scheme, Sildubi PHE scheme, Doyong PHE scheme, Dikhelem PHE scheme, Hawaipur PHE scheme, Pangthengprang PHE scheme, Womuatar PHE scheme, Serlongchor PHE scheme anke Kithitang Saidelo. Lasi lapuson ki thitang PHE amen pen kuti atangka ke chopang limji aphan si lapuson asai ki klempon paklangpon lo lasi labang soputha Karbi Anglong Autonomous Council ahin pen SO SDO lapen engineer atumaphan puhai jima lapen lapuan chotkali Karbi Anglong Autonomous Council EM in charge PHE Department Prodibrong Pisetame amithang scheme along anta kahumri damji apor avidat ajoine officer atum aning hangaling klempon tavaret lopusi ke ongdung arada tumpen ningje pon Kheroni pen Rensingteron Newsfast Karbi Anglong Pinya berta lansi pajodiglo to mithak me kardom